Celle qui avait peur de son ombre. Il était une fois, il y a de cela des dizaines et des dizaines d'années, une petite fille qui avait peur de son ombre. Il faut dire que c'était une ombre immense, une ombre vaste à recouvrir les montagnes et les lacs, une ombre infinie comme la fin d'un beau soir d'été. C'était une ombre immense, qui n'obéissait pas au soleil, et parfois l'aveuglait en pleine journée, la laissant le souffle court comme plongée dans la nuit au plus fort de l'été. On peut courir aussi vite que l'on peut, on n'échappe pas à son ombre. Et c'était une ombre lourde. C'était une ombre lourde qui ramassait en elle tout ce qui passait sur son chemin. On pouvait y trouver de tout. Des élastiques à chapeau, des cartes à jouer, du sable encore chaud du désert, mais aussi de lourds secrets, les regards des parents déçus, le gel de tout un hiver. C'était une ombre lourde. Et il fallait la traîner derrière soi, à chaque minute de chaque heure de chaque jour, la tirer comme une interminable traîne de plomb qui alourdissait les membres et ralentissait tous les mouvements. Et quand la petite fille Rose s'arrêtait un instant, elle pouvait sentir son souffle sur sa nuque comme un animal sauvage renâclant dans son dos. On ne peut pas échapper à son ombre. Il était une fois, il y a de cela des dizaines et des dizaines d'années, une petite fille qui avait peur de son ombre. Ce n'était pas facile à avouer aux autres. Dans la cour de récré, Rose ne courait pas, et où qu'elle aille, tirant toute la grisaille qui cliquetait dans son dos, elle y allait moins vite que les autres. Alors, on disait d'elle qu'elle était maline mais un peu paresseuse. Si elle montait sur scène, c'était pour faire face au projecteur sans jamais regarder derrière elle, comme on saute dans le vide. Alors on disait d'elle qu'elle était talentueuse mais vaniteuse. Elle préférait rester à l'intérieur, elle craignait les matins comme les soirs, elle préférait ne rien entendre, ne rien voir. Plutôt que de se noyer dans cette ombre, elle préférait fermer les yeux et faire comme si le monde avait cessé d'exister. Alors, on disait d'elle qu'elle était taciturne et peut-être un peu folle. Rose n'en parlait pas. Elle l'avait fait une fois, aux copains de l'école. La petite fille gentille à qui elle s'était confiée lui avait dit « Tu sais, moi aussi quand j'étais petite j'avais peur de mon ombre. Mais après j'ai grandi et j'ai réalisé que ce n'était rien du tout. Il faut affronter ses peurs. »« Oui, » avait renchéri sa voisine, « sinon ce sont tes peurs qui te contrôlent. Il faut affronter ses peurs. Sois un peu courageuse. » Et elle s'était éloignée en chuchotant et en riant entre elles. Avoir peur de son ombre, à notre âge, ça les faisait rire. Rose pouvait voir danser autour d'elle leurs petites ombres de rien du tout, légères, élégantes, voletant comme des robes de ballerines. À côté d'elle restait un petit garçon sérieux, qui l'avait bien regardé dans les yeux et qui lui avait demandé « Et tu as déjà essayé le yoga ?» Rose s'était levée. Et quand son ombre avait tout obscurci, reléguant la cour et l'école et la ville entière dans la nuit, elle avait compris. Il ne la voyait pas. Comment aurait-il pu comprendre ? Il ne la voyait pas. Il était une fois un petit garçon qui traversait le monde comme une comète. Il était rapide comme l'éclair. Il voulait tout voir, tout sentir, tout expérimenter. Il n'avait pas beaucoup de temps, alors il voulait tout de suite. Et on disait de lui qu'il était dilettante et qu'il se lassait vite. Il était lumineux comme un soleil et il aveuglait ceux qui le regardaient de trop près. Alors il traversait le monde sous une lourde cape noire et il longeait les murs. Et on disait de lui qu'il était secret et timoré. Mais rien n'échappait aux rayons de son regard. Il voyait tout et il dessinait. Il voulait se souvenir de tout, au cas où il ne reviendrait jamais. Alors il dessinait tout ce que les autres ne voyaient pas et il disait « Il y a des fleurs partout pour qui veut bien les voir. » Alors on disait de lui qu'il était artiste mais un peu torturé. Il était une fois une petite fille qui marchait tout autour de son ombre quand elle fut aveuglée par la lumière d'une comète. C'était un jour d'hiver au bord du trottoir d'une rue sans issue.
Il était une fois un petit garçon qui traversait le monde comme une comète, quand il vit dans l'ombre d'une jeune fille tout un monde qu'il aurait voulu passer des années à regarder. C'était un matin de décembre, non loin d'un fleuve qui roulait vers le soleil. On dit qu'ils ne se sont même pas parlé, mais au fond, qu'est-ce qu'on en sait? Il était une fois un petit garçon qui traversait le monde comme une comète et qui s'est mis à dessiner une petite fille qui avait peur de son ombre. Il la dessinait tout entière, tout en ombre et en lumière. Il la dessinait immense, vaste à recouvrir les montagnes et les lacs. Il la dessinait belle comme la longue fin d'un très beau soir d'été. Il la dessinait rebelle, comme une ombre qui n'obéit pas au soleil. Il la dessinait tout entière, avec dedans les cartes à jouer et le sable encore chaud du désert, les lourds secrets et les petits matins d'hiver, les regards déçus des parents et puis les fleurs des champs. Tout entière. On dit qu'elle a regardé son dessin et qu'elle a souri quand elle a vu que quelqu'un l'avait vu. L'avait vu. On dit que tout cela n'a duré qu'un instant, le temps d'un éclair, le temps d'un regard. Mais qu'est-ce qu'on sait vraiment? On dit beaucoup de choses. On dit que quand une comète passe au-dessus d'une ville, cela fait un grand flash de lumière, une flaque de soleil immense et que pour un instant, il n'y a plus aucune ombre. Pour un instant, juste ouvrir les bras et recevoir tout le soleil du monde. On dit qu'il était une fois une petite fille qui avait peur de son ombre et un petit garçon qui savait voir des fleurs partout. C'est sûrement une légende. Tout ce qu'il en reste, en tout cas, c'est cet immense dessin que vous tenez entre vos mains. On dit qu'il fascine tous ceux qui le regardent. On dit que ce qui donne toute son intensité à cette petite silhouette fragile et émouvante, c'est cette ombre immense qui lui donne de la profondeur.